Tabeudôh tanyoe tamita raseuki. Raseuki nyan soe bri? Allah, adak hana tamita geubi cit. Ma meunyo teukeudi meunyo geubi cit keupeue tajak mita? Jak mita nyoe adalah amal. Geubeudôh ureuëng geujak mita raseuki nyang haleue. Geuteubiet lheueh suboh, geuwoe lheueh asa. Na geurumpok ata gobnyan mita? Geurumpok pih na, kadang sit hana. Ma meunyo teukeudi hana geurumpok lheueh geumita, hék geuh mantong. Nyan hék nyan nyang peugah hék hana hasil, orang yang tak pernah tahu dengan perintah Allah. Tabeudôh geutanyoe tacok cangkôi teungku taceumatok i likot moh. Reuncana tapula bak bi meudua boh uruek. Lheueh tapula lé geutanyoe ibeudôh bukon udeb bak bi, dudoe ijak kaméng ipajoh. Bak bi ibeuet lé kaméng. Na rugoe tanyoe, rugoe nyang tanyoe pula. Bak Allah Taala na geukira tanyoe ureuëng rugoe? Hana. Peue sabab? Catok nyang geutanyoe mat, cangkôi nyang geutanyoe grak, tanoh nyang geutanyoe kueh, bak bi nyang geutanyoe culok. Keupeue taculok nyan? Untuk lé geutanyoe mendapati sesuatu faedah nyang haleue geutanyoe pajoh deungon keuluwarga. Allah ka lheueh geumeujanji geubri pahala keu geutanyoe. Nyan ie reuôh nyang teubiet amphon desya teuh. Keuringat geutanyoe nyan amphon desya teuh. Ureuëng neujak u laôt neujak theun eungkot, hana rôh. Hana rôh eungkot hana masalah, pahala droeneuh meurumpok. Pakon pahala droeneuh meurumpok? Kareuna lé ureuëng nyoe ka lheueh berusaha di ateueh peurintah Allah. Seuteulah berusaha, tanyoe geuyue meudoa. Dalam doa nyan tanyoe berusaha. Untuk rôh lam kawan ureuëng meudoa, nyan juga usaha. Sabab hana mandum manusia uroe nyoe item meudoa. Nyoe bék tapeugah gob teungku droe teuh. Tanyoe ka jareueng-jareueng lawét nyoe, taduek lheueh seumayang, tabeuet jaroe tameulakée bak Allah. Gabuek teuh. Kareuna geutanyoe ka teulalu yakin, tameulakée hana tameulakée, meunyoe memang na sit geubri lé Allah. Adak hana talakée geujok cit. Nyan geutanyoe ka gadôh saboh amal. Amal peue nyang gadôh? Amal dalam berdoa. Kareuna untuk rôh lam kawan ureuëng meudoa, ini juga pilihan Allah. Allah mentakdirkan segala sesuatu kepada manusia. Jangan terlalu pasrah terhadap takdir. Kenapa? Karena masih ada doa yang bisa engkau minta kepada Allah. Antara takdir dan doa, nyoe sama-sama dari Allah. Allah geutakdir geutanyoe bermasalah dan Allah pula mentakdirkan kita, mentakdirkan kepada kita untuk berdoa. Setelah mendapati masalah, ka lheueh tacuba peuglah han glah, meudoa jok bak Allah Taala. Keuputosan jih pakiban? Biarkanlah takdir dan doa saling menyelesaikan perkara hamba. Nyan untuk rôh tanyoe tabeuet jaroe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, lôn pulan. Ya Allah, lôn pulen. Ya Allah, lôn lagée nyoe. Ya Allah, lôn lagée jih." Memang geupiléh tanyoe lé Allah, na dalam Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Meudoa bak lôn, ngat kujok. Tapi na syarat. Peue syarat? "Falyastajibu li." Meunyoe droe keuh ka meulakée bak lôn, lôn peugah bak droe keuh, "Falyastajibu li." Beukatem teurimong peurintah lôn. Ijabahlah. Kalau kamu mau doamu aku ijabahkan, wahai manusia, aku perintahkan kamu, ijabahkan perintahku kepadamu. Peue treuk geuyue lé Allah Taala bak geutanyoe? Pulan. Peue treuk geuyue? Pulen. Lakukan. Óh lheueh nyan, lheueh tanyoe talakukan ata nyang neuyue lé Allah, "Falyu'minu bi." Bék kareuna peue laén, tapi kapeubuet nyan beukareuna lôn geupeugah lé Allah. Ngon kareuna kameuiman keu lôn. Faedah jih peue? "La'allakum yarsyudun." Tanyoe tameudoa, Allah Taala geuizinkan tanyoe untuk meulakée tameudoa, ka lheueh tameudoa, ék geujok lé Allah Taala nyang tanyoe lakée, nyan hak Allah. Andai kata Allah hana geubri ata tanyoe lakée, hai syedara ulôn tuan, syedara-syedara lôn mandum nyang na di sinoe, beuneuyakin, "La'allakum yarsyudun." Allah akan mengirsyadkan kita kepada arah yang lebih baik daripada sebelumnya. Nyan teungku, faedah ureuëng tem meudoa. Tariwang bak thot, bak haba bunoe. Haba sigohlom trok bak masalah tanyoe. Pakon geutanyoe teujadi keuceemasan nyang beureulebihan, sehingga geutanyoe dikalon lé ureuëng beunar-beunar meurasa tak teunang. Meutiga-tiga peugah, meutiga-tiga memberi penyampaian, meutiga-tiga meulé-lé bi narasi meunurot keupandaian-keupandaian nyang na bak geutanyoe maséng-maséng. Lagée nyoe lah, lagée jéh lah, ide lagée nyoe, ide lagée jéh, saran meunoe, saran meudéh. Kareuna geutanyoe teurlalu takot. Kareuna geutanyoe teurlalu beurambisi, seuhingga kita meulupakan hal nyang besar, keuputosan nyang na bak geutanyoe nyang meulegalkan bukan geutanyoe, tapi Allah. Bék teumakot. Tanyoe kan seuring that tajak tuntot ata hana geuyue tuntot lé Allah. Janji geutanyoe deungon manusia tatuntot. Janji tanyoe deungon Allah Taala hana peureunah taingat. Allah Taala meunyo ka geumeujanji ngon geutanyoe, hana payah lé geutanyoe tapeugah nyoe tapeugah jéh. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Tidak akan pernah terjadi Allah menyalahi janji nyang ka geumeujanji ngon geutanyoe. Sabab, watée Allah na meujanji ngon geutanyoe, nyang peugét jaminan Allah bak geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wajéb beutôi, hareuem sulet. Nabi Muhammad wajéb amanah, hareuem khianat. Nabi Muhammad hareuem bak Rasulullah, han jeuet sagai-sagai. Nabi han neupeutrok, nyang neuyue peutrok lé Allah. Apapun itu, tidak boleh Nabi itu mendustakan ataupun kitman, menyembunyikan apa yang telah disampaikan oleh Allah melalui Jibril nyang geuyue sampaikan kepada geutanyoe umat. Allah neupeugah, "Muhammad, peugah ju bak awak nyoe, peue atra nyang ka Lôn meujanji nyan, innallaha la yukhliful mi'ad. Meunyoe Lôn meujanji keu awaknyan nyang gét, pasti Lôn jok. Meunyoe memang janji Lôn ata hana gét, pasti Lôn jok." Ladôm ureuëng teungku, nyan ka lewat sensor. Ka reuloh. Seumayang tan puasa han, gobnyan geuyakin, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Meunyoe memang Allah Taala geuneuk peutamong tanyoe dalam syeuruga, adak beurangkaban tanyoe tamong syeuruga. Nyan biasa ureuëng kheun meunan. Nyan geubela droe geuh na ayat-ayat saboh sajan geuh. Han tuwoe-tuwoe geuh ayat nyan seumayang tan. Peue atra ayat, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Keujadian bak geutanyoe kiban nyang geukeuheundak lé Allah. Na lom sambongan nyan, "Iyyasya' yarhamkum wa iyyasya' yu'adzibkum." Meunyoe Allah Taala geukeuheundaki keupada hamba tamong syeuruga, maka hamba nyan tamong syeuruga. Meunyoe Allah Taala geukeuheundaki keupada hamba nyan tamong nuraka, adak beurangkaban diibadat ilakée amphon desya, teutab nuraka. Jadi lé ureuëng nyoe gobnyan hana geuseumayang, beurharab Allah akan memberi yang terbaik kepada dia. Geudong, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Berharap, "Iyyasya' yarhamkum wa iyyasya' yu'adzibkum." Padahal semuanya, kedua-duanya, Allah memberi rahmat, itu memang pilihan Allah, memberi azab juga nyan pilihan Allah, sebab selalu berkaitan dengan musabab. Na sabab, Teungku.